Nunga tangkas diulahon hamu adat na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu i. Anggiat ma mangkorhon tu na uli, mangkorhon las ni roha ma di hita. Mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on. Songon i ma nang di Raja Sinaga, naung pasahathon i ma ulos sampe tua. Sahat ma tutu tua i, nunga ampe be tong tua i di dainang Ompu Kenjo boru on. Nunga saut be tong dioloi Tuhanta pangidoanta. Hombar di tingki na mamungka parsaripeon, i ma Ompu Kenjo boru on dohot Ompu Kenjo doli on, i ma pangidoanta na ingkon saur matua. Nunga dioloi Tuhanta i. Jala nunga dioloi Tuhanta pasupasu na dipasahat ni pangula ni huria, na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Nunga tangkas tasaksihon dison nuaeng, nunga disirang hamatean be, dioloi do sude pangidoanta. Balga do pasupasu dipasahat Tuhanta di tongatonga ni keluarga on. Alani tama hita mandok mauliate di bagasan unduk dohot serep ni roha. Nunga be rade hami raja nami, hupasahat hami ma tingki on tu hamu, mauliate. Mauliate ma di Tuhan, boi hita sehat, boi hita. Jadi saonari pe nunga dapot tingki. Leng pasahathon ulos saput di bere nami, nami son marga Manalu. Las ni roha nunga songon dia pe nuaeng situasi dan kondisi ni bere nami dison, pastura nami mangido tu Debata. Sai anggiat ma ulos saput on manaputi na denggan dohot angka parsaulian di hami pinompar ni lae nami dison. Jadi gomos do dohonon nami, sai Tuhanta ma angka na mangasuhi hamu, suhutmuna, tarlumobi di keluarga besar ni Simanora. Angkat, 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 angkat. Musik. Iya, songon on, songon on. Sai anggiat ma hamu songon hata pangidoan ni tulang i. Sai manaputi badan dohot roha ma i tu pomparanmu. Horas. Horas. Jadi sahali mangalusi ma hami annon, hupasahat hami ma tu hulahula nami Sinaga mambahen sampe tua tu boru, tu ina nami. Na adong dison rap hita na laho mangulahon, i ma na laho pasahathon sampe tua tu ibotonta. Hulahula sari Simandohon. Jadi songon i ma ito, ito. Nunga dialap hata di mata lengkon sian ito. On ma ina, na gabe pasahaton nami tu hamu ibotoku. Sampe tua on. Sai anggiat ma tong tu joloan ni ari on gabe di pinompar ni lae on, na parmodalhon na gabe boi muse angka adong dos ni roha di sudena angka berengkon. Nang di tangiang nami, i do paling utama di dos ni roha ni angka bere nami on. Jadi on pe do, pasahaton nami ma ulos sampe tua on tu ibotoku. Pajono, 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 pajono. Jadi sian hami bona ni hasuhuton, di hamu tulang nami Manalu, suang songon i hulahula nami Sinaga. Hami sian keluarga besar mandok mauliate godang tu hamu di siala naung dipasahatmu adat na hombar tu pamoruonmuna. Molo hupingkiri hami dope nian, ndang adong dope na uli na denggan na hubaen hami tu hamu. Alai angka raja nami, holong na sian Tuhan i do tongtong dibaen hamu tu hami. Di siala ni i hami tung mandok mauliate godang ma tu hamu tulang nami Manalu dohot hulahula nami Sinaga. Jadi hupasahat hami ma tu dongan sahuta nami, asa sauri hamu ma na uli na denggan dongan raja ni huta. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami Raja Simamora. Mauliate ma tadok parjolo tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tung tangkas do tapangkilalahon di denggan basana, asi ni rohana di hita. Mardalan denggan ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on, i ma di ulaon parmompoon ni Ompu Kenjo Doli on. Nunga husaksihon hami di naung dipasahat hamu, i ma ulos saput, i ma sian hamu tulangna Raja Manalu. Nunga tangkas diulahon hamu adat na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu i. Anggiat ma mangkorhon tu na uli, mangkorhon las ni roha ma di hita, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on. Songon i ma nang di Raja Sinaga, naung pasahathon i ma ulos sampe tua. Sahat ma tutu tua i, nunga ampe be tong tua i di dainang Ompu Kenjo boru on. Nunga saut be tong dioloi Tuhanta pangidoanta. Hombar di tingki na mamungka parsaripeon, i ma Ompu Kenjo boru on dohot Ompu Kenjo Doli on, i ma pangidoanta na ingkon saur matua. Nunga dioloi Tuhanta i. Jala nunga dioloi Tuhanta pasupasu na dipasahat ni pangula ni huria, na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Nunga tangkas tasaksihon dison nuaeng, nunga disirang hamatean be, dioloi do sude pangidoanta. Balga do pasupasu dipasahat Tuhanta di tongatonga ni keluarga on. Alani tama hita mandok mauliate di bagasan unduk dohot serep ni roha. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Timbo tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo. Nunga gabe amanta, i ma Ompu Kenjo Doli on, sai gabean ma hamu saluhutna angka pomparanna, angka sundut na umposo. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, asal ma tangkas hamu marsipaolooloan. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa, i ma ulaon parmompoon di parnangkok ni mata ni ari on. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata na uli, hata na denggan, hata sian hami na manauri sian dongan sahuta. Horas ma jala gabe.